Awuthandi uyi-patience zam. Ndibhizi kaloku mna ndiwakhe kwesi sibhedlele. Molweni. Ntweni baninzi. First of all, ndifuna niyazi noba akho mntu uzawuhamba nee-free condoms apha. Ukuba ndifuna ukona, nizawubhatala. Yeah? Silekele nesineweek enqaniweyo. Nifanele nathetha. Hey! Hello, molo. Ubuyile nantombi? Vele cream, zibuyile STI. Yela ndithetha nawe, ngumlomo lunzima ukuvuleka. Imilenze lula bhetye. Of knowing you, inoba nomlomo yam umputha to good use. I'm sure. Ewe sister. Matron. Sister, matron. Ndafunda mna. Yini umntana khawuyeka umntana nesi? Andazi noba ungena phi wena qhomvayo. Umbuzo umile esikipeni, an African proverb. Yazihlohla. Neengxaki zakho sisi, ngicela uhoye zakho sezam ezi patient. And futhi ke nizandilinda because mna ndiya eting. Tea time ngoku. Tea time. Antsi ungayiting. Hayi bo njani uhambe umakhulu neswekile? Noba benetyuwa kakade loo makhulu bengazi ungayitini. Xaba ngenza ungayitini ngenxa yento yabahlula kuvala imilenze. Hayi, sanuyenzi ndicela ningenzi ingxaki zenu ezam. Ngiyetini mna ngoku antsi ungayitini.